bonito, todo me parece bonito. Bonita mañana, bonito lugar, bonita la cama, que bien se ve el mar. Bonito es el día que acaba de empezar, bonita la vida. Recepción a la receta diaria con Elsa y Kathleen. Vamos hoy a hacer el guacamole y el queso. Esta demostración patrocinado por el profe Hattens. Ahora encuentre los ingredientes. Usted necesitaría 2 avocados, la pimienta del jalapeño, una mitad, 4 cebolla roja, 2 cucharadas de sopa cilantro, 4 rojo de cal y 4 cucharadas de sal. Primero, lavase los manos. Vamos a hacer el guacamole primero. Tome su avocado y excave el interior. Póngalo en el plato hondo y mézcalo. Prepararse los otros ingredientes y agreguelos al avocado. Usted puede agregar las frituras de tortilla y su listo. Ahora vamos a hacer los nachos. Para esto necesitaremos el queso, los chiles, las verduras y los tomates del Velveeta. Ponga en el queso y del Velveeta y derrita. Agregue los tomates y los chiles. Luego se coloca la taza de queso y los tomates en el microondas hasta que el queso se derrita. Y espera. Usted puede ponerlo en un plato hondo o encima de las chips de tortilla. Comemos. Después de terminar de comer, limpiar la cocina. Gracias por mirar. La vez próxima estamos haciendo el tacos. Adiós.